Vamos a preparar paquete. Batimos la leche con azúcar. Le echamos el huevito. Ahora mezclamos. Sigue batiendo. Lo batiendo. Ahora, ¿Qué? ¿qué vas a echar ahora? Esto. ¿Qué es eso? Harina. La harina. Ok, échala. Ya me la harina de este paquete. Mami, huele rico. Así Sí, mi amor. se mezcla la harina. Mira, mamá. Sí, mi amor, lo estás haciendo muy bien. Lo estoy batiendo. Con la ayuda de mamá, para la cocina. De una cocina. ¡Oh, wow, mami! ¡Mira! ¿Aquí? Sí. Un poco más. Un poco más. Un poco más. Espera, ya no mucho más. Ya. Creo que ya. Ahora a comer.